Ӏуьйранна баккхийнаш шаберш дӀагулбинера. ТӀаккха уггар воккханиг со а волуш, тхо диъ бер цӀахь ду. Тхан нана Доьлке яхана, карахь йолу йоӀ эцна, шена йиша йолчу. ТӀаккха ши салти веана чу вели. «Ребят, здравствуйте, здравствуй. Давайте, собирайтесь». «Куда собираться?» «Иштта, иштта, вас выселяют». ЧӀогӀа баахьара ши салти хиллера и тхуна нисвелларг. «Берите одёжу», хӀетахь хӀинца санна гӀайба а, юргӀа а, гоь а, и хӀумаш я ма яцара, тиш-базар яра. ДӀо кенаш чу доьхкина, уьстагӀ тӀаргӀанаш чу боьхкина бина гӀайбаш бара. И гӀайба а хьаийци, одеял а хьаэца, шайн яхьлург продукта а хьаэца эли. Тхан да-м вигина ву, ойла йистехь ву, берриге дӀагулбина. Юха тхо эцу конюшне дӀа а дигна, цу конюшнехь буьйса яьккхи. Ӏуьйранна студебекерш ю-кх американский. Иштта тхох кепара тӀаьхьа могӀа бина хьаоьхуш. Заводера араялларх ю уьш тӀаьхьа гатанаш а долуш. И конюшни, иза рагӀу кӀел и буьйса яьккхина, Ӏуьйранна хьайогӀу машенаш тӀе бутт дӀабуьгу, схьайогӀу машенаш тӀе бутт дӀабуьгу. Тхан семья йисна-кх, тхо диъ бер дисна. ТӀаккха как раз дегӀана, шаберш лахьийна дӀабахана, тхо диъ бер ду-кх дисна, со воккханиг волуш, вайш сол кегий бу. Веана тхан да схьакхечи, иза а схьавали. ТӀаккха дедушка, элира иза шина гӀазкхичо. Вот мука кукурузная. 25 гали дара цигахь ахьар. ДӀа ца дохьуьйтуш вукхаьрга, сацийна хиллера-кх цара. Вот давай мы тебе погрузим эту муку, увези, вот детей свою увези, аьлла. Последний тхо тӀаьхьарий дӀадиги. И Ишорехь хӀинца долу тӀай дий, и дацара хӀетахь. Цунна лаха грузинский мост дара, гуьржий дӀасалелаш, уьстагӀий, ворданаш, машенаш лелаш. Цига чекхдаьхна, телятница алара цу вагонах. И студебекер задом цу телятница, вагон тӀе а яхийтина, тхо цу чу охьадассийра. Юха тхан дас дегӀана: «Ва, ахьар хьенан дисна шу цигахь? Ас схьадеана шуна, хьадуьйла дӀахьо», – бохуш. И ахьар долу-долчарна дӀа а деккъа, тхо Казахстане хӀайда дӀадигира. Ах, иза чохь цхьа буржуйка алара цара цунах, пеш яра, аьчка пеш. КӀора а бара, и аьчка пеш лата а еш. Цу чохь йина нараш яра. ХӀара Абукаев Харонний, сой, иза лакхарчу нара тӀе вижина вара. Ткъа соьгахь цхьа уьрс мӀаьчг яра, юткъа яра и вагон и аннаш. Ткъа тхойши вижина Ӏуьллучохь кхин ара хьажийла ма яц цхьана агӀор. Аса дӀа а Ӏуьрг даьккхина цига, хӀара ши пӀелг чу баххал. Цу Ӏуьргехула тхойши ара хьажара. Вай шайиг вагонаш йона, тхан карачайцаш а, гӀалгӀай а, нохчий, шаберш арабохуш ма бара. Сайн лично бӀаьрг гора суна, цара когаш-куьйгаш лоций, ластовой вагон тӀера кхуссий чувахийтора цомгуш хилларг. Велларг чу кхоссара. ТӀаккха оха иза тхан вагон чохь цомгуш хилларг а, иштта лела ца луш верг дӀалачкъора. Дуьхьал аддел хӀума лоций. Юха тхо Осакаро мебельный комбинат алара цига. Иза мебельный комбинате цу чу дига. Ну, тхоьга цхьа ши ведар хила ца хила мегаш, Ахьар дара, кхин хӀума а яц. Вовшах тхан дас дӀадекъа и галеш массара. Шай-шай ду бохуш дӀакхаьчна. Юха шуьйра дехкар а долуш дихкина, галпешал хечи а йолуш, цхьа гӀазкхи веана цу комбинат чу веана. Здравствуйте, здравствуйте. Трактористы мне надо. Есть между вами? Есть. ТӀаккха хӀара тхан девешин кӀант, ший а деана, хӀара Дакаев ТӀуру бригадир хилла вара тракторный бригады. Абу-Зед тракторист вара. Вараевс Хьалимера ваша вара. Иза тракторист вара. Он верстна волуш. Расул бохуш вара. Юха цу директоро элира: «Вот детей, стариков грузите вот эту трактор, там тӀаьхьа вагон ю, цу чохь пеш ю». Тхо бераш а, воккханиг лела ца лур, цу чу дайа. Ши трактор ю цо яьлла, С-100 олуш яра, тӀехь кабина а йоцуш. Цу тӀехь волу тракторист ву, тулуп а юьйхина, казаки куьй тиллина. Натим кабина йолуш яра. Йо, иза нати тӀехь а, цу С-100 тӀехь 75 километр цо дӀадигина тхо. ДӀа а дигна, бохь латийна клуб яра. Цу клуб чу охьадассийна, ло догӀу хӀо цӀийнол лекха. Йо, охьа а дассийна, шолгӀачу дийнахь цигара лор веа. Давайте, ребят, все бани. Бани дигина, йо, и директоро цо Ӏуьйранна тхуна шура яийтина фляги чохь. Цу совхоза шен хиллера и пекарня. ХӀокху-хӀокхул яккхий булканаш. Ши булка кхаллар а даийтина, фляг шура а яийтина. Йо, цу аса карора. Иза будкан чохь баккхийнаш, бераш долуш, вукху сагӀаза тӀехь дӀасаваха йиш ерг уьш болуш, тхо и 75 километр дала а дина, цу клуб чу охьа а дассийна. 12 де даккхийтира цу директоро. Цхьа да балха ца вахийтора. ХӀора денна бани яра, олуш там бац, мизий а тӀера кетар хьа а яьккхина, лай тӀехь егийча, ло къарздора. Йо, и 12 де даллалц, хӀора дийнахь дайона, и хӀокхул йоккха и ши булка кхалларий, фляг шурий Ӏуьйранна хьаяхьара тхуна. Иштта кхайбира карантин ю бохуш цо, балха а ца вохуьйтуш цхьа а. Цул тӀаьхьа балха дахара. Тхо дӀакхаьччу хенахь, иза клубера, клуб езаш ма ю, барак яра. И барак муха яра хьуна аьлча, иштта еха яра и, 36 семья чу хоьуш яра и барак. Иштта юккъехь цхьа неӀ яра, догахь цхьа неӀ яра, хӀокхузахь цхьа неӀ яра. ХӀинца вайша Ӏаш йолу хӀокху чоьнал шуьйра коридор яра. Иза коридор чохь дехьа-юьхьехь цхьа пеш яра, юккъехь цхьа пеш яра, кхо пеш яра. Иза чохь болчара юург еш дӀа а са а шайна. Юха цул тӀаьхьа бӀаьста яьлча, уже наха шайна цӀенош, таро йолчо цӀенош дора, йоцург иза квартираш чохь Ӏара. Юха балха даханчул тӀаьхьа уже 12 августехь дара-кх и. Со бригаде хи кхехьа вахийтина. Соьга дуьзна ведар а ма ца ло. Серчий дара, тӀаккха иза вордан тӀехь хӀоккхул лакха кадушка дара. ТӀаккха дӀо лахара хьа а эцна, иза кадушки чу дотта. Ах ведар хьа а оьцуш, чу а дуттуш, бригадана хи кхехьара. Юха тӀаккха цул тӀаьхьа иза директоро со стажер вахийтара. ЗИС-5 тӀе. цхьана немцочуьнца. И немций вара в пределах этого района, цхьана метте ваха йиш йоцуш. ТӀаккха со а вара, и санна, лаьцна лоруш дара тхо. Пропуск йоцуш иза Теркал дӀавала бакъо яцара. Иштта и хан яьккхира оха цигахь. Юха 57-й годехь бакъо ма яьллина. Со отпуска а эцна цӀа веара, цӀа а веана, кхуза балха хӀоттачохь разрешение ло аьлла. Шахмаев Нуради бохуш вара Ӏоьлартара суьйлий. И тхан ден доттагӀа хиллера и. Манкаев фамили аьлла, и чохь хьахийчахь. Цо со кхайкхина дӀа чу вигира, Манкаев хьо вуй бо. Чу волахь аьлла, со чу вахана. Казахстанехь долу Ӏаш шена хаьа аьлла, элира. ЧӀогӀа шийла а хуьлу, дарцаш а хуьлу. Оцу директоро шен и хьаьжкӀаш хьакха са гоцу дела, шуна разрешенеш хир ю аьлла, дахийтина шу балха. Цуьнан цхьа а разрешение ян бакъо яц шуна аьлла, элира цо. Я шен яц. ГӀалахь бен и разрешение луш яц аьлла. Ша аьлла, цхьаьнге ма ала, шайн катоххе дӀа а гӀой, шайн Ӏан кечло аьлла. ХӀо арахь йисина дегӀан хьаьжкӀаш яра хьакхаза. Со комбайнер вахийтина, важа соьца волу ши накъост, цхьаъ штурвальный, цхьаъ тракторист. Оха и хьаьжкӀаш хьакхара цигахь. ХӀара Цаклоера да вара цигахь бригадехь хехь. Бетарсолт, элира ас, и оха бинчу балхана дегӀан нагахь санна кассир вахьа ахча луш, хьаэций, тӀуруг дӀалолахь аьлла, цо хьалакхуссура догӀане бича волчу вахана. Ой, ой, эш хӀун ду, Ӏаллай вада, тхо юха Казахстане дӀадоьлху. Цу Шахмаев Нурадис и а. Эш болх-м бе аьлла элира, но шу семьяш цигахь ю, Ӏан уьш ледара хир бу шу ца хилча. ДагӀой шайн Ӏан подготовка а е, гӀалара министерствора бен дегӀан шуна бакъо яла бакъо яц, цхьаьний де а. Хила а ца хиллера и бакъо яла бакъо церан. Йо, иштта и цигахь а, тӀаккха хан, разрешение еана, тхо цӀа даьхкира. Тхан цӀенош дог шу йистехь дара, уьш дохийнера, догӀа а, малх а. 17 шо ма даьккхина оха цигахь. Йо, хӀара кертков духкуш хилла, иццахь даккхий цӀенош долчохь, даккхий цӀенош ду бохуш цхьа бахьанаш яра. ХӀорш иштта цхьа кегий цӀенош дара. Басан ИбрахӀим бохуш вара, и цаьргара ийцира оха хӀара кертков. Сан хӀорш дойла яцара, хӀунда аьлча гӀо дан саг вацара, кибарчкаш я а езара, я тӀехь хӀинца санна дегӀан материал ма яцара готов. Финский цӀенош а эцна, цу финский цӀенойх дайтира-кх ас уьш. Иштта и базар лелийра-кх оха. Тхо кхаъна бен гӀо ойла и тайпа цӀенош дан а дацара ас уьш дечу хенахь.